Dolamara Driver Association atum pen press meet kepapon. Manja Police Station keparlo Lama Bosti arong along 11 United Ihabat Duishen amei kepadopon. Inglongkiri birta pen neli Sami Ruptalin Teronpi, non arju-ik tha birta angton pen. Pini niphai 29 porphai 5 apor malom tongsekot pen Dolamara Driver Association atum pen press meet kepadopon. Pini labangso press meet kepapon nangkok aputhak nangkethandun ateng ke Dolamara Driver Association atum arjir dingklui pen committee sengponlo. Labangso Dolamara Driver Association ke Dolamara town nangbibe ako penta dolo. Bonsitame Dolamara arat mate Duarbagori arat atum gari kevek Driver Association atum aphan ardi kipiponpedet aputhak pini labangso a press meet along pen lamthe paklangpon. Driver Association atum pen lamthe kejongpon ke lahenlo je Dolamara Driver Association atum aphan Dolamara arat mate Duarbagori constituency arat atum gari motor akenangsot apor ahut angtan a district Golaghat district agari motor haihui si mei meeting along punon angtan agari si reserve pon rong titi pen local agari kevek atum aphan ardi pipedet si chetheklong apotsi non pen ke ladak Dolamara Town Local Driver Association atum aphan ardi kipiponji aphan si Driver Association atum pen pachinipon. Driver Association atum pen kethanpon ateng ke Dolamara arat keso kesung ahut ke ajo phirlo sita local agari kevek atum si rapdunbomlo, bonsitame joike ahut mei meeting apor ahut ke gari angtan pensi reserve pon rong titi apotsi pini labangso press meet along pen Driver Association atum pen Dolamara arat atum aphan lamthe pachinipon. Rongjangphong pen Robinson Timung, Inglongkiri abirta. Ta, nelitum jo, la-an ta si chakuklo je, pini kene em, nangtum gari phophe aja je, pini nelitum dak Dolamara havar along gari ave. Pini nelitum gari heno dak ba, gonani reserve damjoi sitame, wifi sitame nelitum si chaklo je, nani pen gari kene ne adjust pipo, nelitum aphan contact no pu, ansi kene chunirilo. Sitame wifi sitame majok ta, nelitum aphan dak driver kene em association dotangkok aphi ta, nelitum aphan nanglangle. Dak rat atum ta. Manja Police Station keparlo 22 Miles along ingdeng 11 apharman United Illahabad Duishen amei kepadopon. Labangso along alohi sarpo aman pen Prodip Diphusa chetongdun lapen kethe keding atum chetongdunsi mesen pen pachunponlo. Manja pen Junison Rongpi, Inglongkiri abirta. লগে আমি জীয়াই থকাত বা আমাৰ জীৱন নিৰ্বাহ কৰাৰ যিটো প্ৰক্ৰিয়া আছে, সেই প্ৰক্ৰিয়াত ভগৱান বুদ্ধৰ আশীৰ্বাদ সদায় বৰষুণৰ দৰে অবিৰল আমাৰ ওপৰত আশীৰ্বাদ ৰূপে মানে আহি থাকক অথবা, কি বুলি কয়, এই ওপৰৰ পৰা মানে পৰি থকাটো, হয়, নিয়ম নহয়। হত্যা নকৰিলেহে ধৰ্ম হয়, সেইটো কথা নহয়। কিন্তু আমি এজনে সিজনক যদি আমি আক্ৰোশ কৰোঁ, তেখেতক আমি যদি বেয়া পাওঁ, মনে মনে যদি তেখেতক আমি অত্যাচাৰৰ কথাবোৰ ভাবোঁ, সেইটো হিংসাই। গতিকে ভগৱান বুদ্ধই বিশেষকে অহিংসাই পৰম ধৰ্ম বুলি গোটেই বিশ্বক শান্তিত থাকিবলৈহে জনাইছে বা বুজাইছে। গতিকে অহিংসা পৰম ধৰ্মৰ যিটো অৰ্থ হৈছে, এইটো অৰ্থটো বহুত বিশাল, গম্ভীৰ। মই Tangte pini birta ke pu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.